สวัสดีครับในการนำเสนอนี้เราจะพูดถึงทฤษฎี Maxwell-Boltzmann Distribution และสภาวะไหนถึงจะเหมาะสมกับการนำมาใช้งาน Maxwell นั้นได้สนใจการวิเคราะห์ความเร็วและการแพร่กระจายของแก๊สของรูดอล์ฟ คาร์เชียนเป็นอย่างมากจนสามารถคิดค้นสมการเพื่อวิเคราะห์แก๊สจนได้ทราบว่าความเร็วของแก๊สนั้นขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของอนุภาคนั้นๆในเวลาต่อมาโบลต์แมนได้นำทฤษฎีของแม็กซ์เวลล์นั้นมาต่อยอดโดยการค้นหาสภาวะขององค์ประกอบของอนุภาคได้อนุภาคนั้นมีสภาวะที่เหมือนกันแต่จะแตกต่างกันที่ตำแหน่งและทิศทางการจัดสมการนั้นเป็นวิธีการวิเคราะห์การแพร่กระจายของพลังงานของอนุภาคนั้นได้เสถียรที่สุดไม่มีขีดจำกัดในทฤษฎีของพลังงานที่จะถูกปลดปล่อยได้แต่ความหนาแน่นของแต่ละอนุภาคนั้นจะต่ำมากๆแล้วอุณหภูมินั้นก็จะสูงมากๆเช่นกันโดยจะแสดงให้เห็นว่าแต่ละอนุภาคนั้นไม่มีสภาวะที่เหมือนกันต่อไปผมจะนำเสนอคลิปวิดีโอสั้นๆที่จะอธิบายได้ว่าแม็กซ์เวลล์และโบลต์แมนมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรในทฤษฎีนี้ชาเทอร์โมไดนามิกได้ให้กฎอนุรักษ์พลังงานนั้นเป็นกฎข้อที่ 1 ของเทอร์โมไดนามิกในเวลาถัดมาได้มีการค้นพบว่าเมื่อวัตถุ A ที่มีอุณหภูมิสูงไปติดกับวัตถุ B ที่มีอุณหภูมิต่ำความร้อนจะไหลจากวัตถุที่มีอุณหภูมิสูงไปสู่วัตถุที่มีอุณหภูมิต่ำและความร้อนจะหยุดไหลเมื่อวัตถุนั้นเข้าสู่สมดุลความร้อนซึ่งนักวิทยาศาสตร์ต่างมองว่าปรากฏการณ์นี้เป็นสิ่งที่สำคัญกว่ากฎข้อที่ 1 ของนิวตันจึงเรียกว่ากฎข้อที่ 0 ของเทอร์โมไดนามิกเมื่อพิจารณาวัตถุถลายไปกับพื้นแล้วเกิดแรงเสียดทานทำให้เกิดความร้อนแต่สิ่งที่แปลกคือเราไม่เคยเห็นความร้อนกลับไปเป็นแรงเสียดทานและทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่กลับไปที่เดิมทั้งที่เรามีกฎอนุรักษ์พลังงานอยู่จนกระทั่งในปี 1859 เจมส์ คลาร์ก แม็กเวลล์ได้เปลี่ยนมุมมองโดยมองแก๊สที่ประกอบด้วยมวลขนาดเล็กที่เรียกว่าโมเลกุลอีกทั้งโมเลกุลเคลื่อนที่ในทิศทางแบบสุ่มและมีเงื่อนไขอื่นๆอีกมากมายโดยแม็กเวลล์ได้มองว่าเมื่อให้ความร้อนกับแก๊สทำให้โมเลกุลมีการเคลื่อนที่แบบสุ่มที่มีความเร็วมากขึ้นซึ่งแม็กเวลล์ได้ให้นิยามใหม่ของอุณหภูมิที่เกิดจากค่าเฉลี่ยพลังงานจนของกลุ่มโมเลกุลแก๊สในระบบที่พิจารณาแต่แนวคิดนี้ไม่เป็นที่ยอมรับในสมัยนั้นมากนักเพราะสมัยนั้นไม่เชื่อว่าแก๊สนั้นเป็นกลุ่มมวลขนาดเล็กที่เรียกว่าโมเลกุลในเวลาถัดมาลุควิช โบลต์แมนได้นำแนวคิดของแม็กเวลล์มาต่อยอดโดยแบ่งเป็นการมองในภาพใหญ่เรียกว่าสถานะมหาภาคซึ่งเราจะมองเห็นเป็นกลุ่มแก๊สเมื่อมองในภาพเล็กที่เรียกว่าสถานะจุลภาคซึ่งจะเห็นกลุ่มแก๊สนั้นเป็นกลุ่มอนุภาคโมเลกุลที่มองเป็นจุดโดยทั้งสองมุมมองนี้ได้เป็นรากฐานเกี่ยวกับกลศาสตร์เชิงสถิติที่ใช้คณิตศาสตร์ของทฤษฎีความน่าจะเป็นหลักเพื่อให้ง่ายในการเปรียบเทียบเหมือนกับไพ่4ใบคว่ำหน้ามี2กองที่มองว่าเป็นสถานะมหาภาคในภาพใหญ่เราจะมองเห็นว่ามีไพ่4ใบอยู่2กองที่เหมือนกันแต่ภายใต้ไพ่แต่ละใบที่คว่ำอยู่แต่ละใบจะมีเลขที่แตกต่างกันโดยเรียงลำดับ1 2 3 4แต่ในไพ่อีกกองจะมีการลำดับที่ต่างออกไปซึ่งแตกต่างกับกองซ้ายซึ่งเราจะเห็นการลำดับของเลขไพ่ที่ต่างกันซึ่งเป็นสถานะจุลภาคที่ไม่เหมือนกันเหมือนกับเมื่อมีน้ำแข็ง2ก้อนที่มีสถานะมหาภาคที่เหมือนกันแต่เมื่อมองสถานะจุลภาคที่เป็นโมเลกุลของน้ำในน้ำแข็งแต่ละก้อนโดยการเรียงตัวของโมเลกุลแต่ละตัวในน้ำแข็งทั้ง2ก้อนนั้นจะมีการเรียงตัวที่ไม่เหมือนกันโบลต์แมนได้นำเสนอค่าความไม่เป็นระเบียบที่เรียกว่าเอนโทปีโดยเอนโทปีมีค่าเท่ากับค่าคงที่โบลต์แมนคูณกับล็อกฐาน E W ซึ่ง W เป็นจำนวนสถานะจุลภาคที่เป็นไปได้ทั้งหมดจากตัวอย่างไพ่4ใบ
เราสามารถจัดเรียงรูปแบบได้ทั้งหมด 24 รูปแบบสถานะที่เป็นไปได้ยิ่งมีจำนวนสถานะจุลภาคมากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งทำให้ความไม่เป็นระเบียบหรือเอนโทรปีมากขึ้นเท่านั้นถ้าเรานับว่าการจัดเรียงเลขลำดับ 1 2 3 4 เป็นรูปแบบของความมีระเบียบซึ่งจะมีโอกาสเกิดเพียง1ใน24สถานะซึ่งเป็นการบอกว่าโอกาสที่จะเกิดความไร้ระเบียบที่ตัวเลขไม่เรียงกันจะเกิดมากกว่าการที่ตัวเลขนั้นเรียงลำดับอย่างถูกต้องจากสมการและคำอธิบายจึงได้จารึกสมการของเอนโทรปีไว้ที่ป้ายหลุมศพของโบลต์แมนและได้กฎเทอร์โมไดนามิกข้อที่ 2 คือความร้อนไม่สามารถไหลจากสิ่งที่มีอุณหภูมิต่ำไปสู่สิ่งที่มีอุณหภูมิสูงได้ซึ่งเป็นการสร้างการเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีที่มากกว่าหรือเท่ากับ0เท่านั้นซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าความไม่เป็นระเบียบจะมีค่าเพิ่มขึ้นเสมอในปี 1871 แม็กเวลล์ได้นำเสนอแนวคิดที่น่าจะย้อนกระบวนการได้ โดยยกตัวอย่างที่ง่ายที่สุด มีถังแก๊สที่รักษาความร้อนแบ่งออกเป็น2ฝั่ง โดยฝั่งซ้ายแก๊สจะมีอุณหภูมิสูง และโมเลกุลของแก๊สก็จะมีความเร็วสูง ส่วนฝั่งขวาแก๊สก็จะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า เมื่อเปิดที่กั้น เมื่อเวลาผ่านไปแก๊สทั้งสองนั้นจะผสมกัน ซึ่งแม็กเวลล์ได้มองโมเลกุลของแก๊สนั้นเป็นจุดและให้ปีศาจนั้นเป็นตัวกำหนดการเปิดปิดของช่องที่กั้นอยู่ โดยปีศาจจะปิดช่องเมื่อโมเลกุลที่มีความเร็วต่ำจะเคลื่อนที่จากขวาไปซ้าย และปีศาจจะเปิดช่องเมื่อโมเลกุลที่มีความเร็วสูงจะเคลื่อนที่จากขวาไปซ้าย โดยปีศาจจะคัดเลือกโมเลกุลที่มีความเร็วสูงให้อยู่ในฝั่งซ้ายและโมเลกุลที่มีความเร็วต่ำให้อยู่ในฝั่งขวาเพื่อให้เหมือนในตอนเริ่มต้นเหมือนเป็นการย้อนกระบวนการซึ่งทำให้เกิดความไร้ระเบียบเข้าสู่ความเป็นระเบียบสิ่งนี้เรียกว่าปีศาจของแม็กเวลล์การประยุกต์ที่น่าจะเป็นไปได้เกี่ยวกับปีศาจของแม็กเวลล์ในเรื่องเกี่ยวกับสารสนเทศเชิงควอนตัมในเทอร์โมไดนามิกถ้าเรารวบรวมข้อมูลของควอนตัมเราอาจสามารถทำให้อุณหภูมิต่ำลงในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยการดึงเอาโมเลกุลที่มีความเร็วสูงออกจากบริเวณรอบๆอุปกรณ์นั้นหรือใช้นาโนเทคโนโลยีที่เป็นหุ่นยนต์ขนาดเล็กทำหน้าที่เป็นปีศาจของแม็กเวลล์โดยการตีความปีศาจของแม็กเวลล์มีหลายแนวคิดและมีข้อโต้แย้งอีกมากมายหลังจากที่ผมได้ศึกษาเพิ่มเติมคลิปวิดีโอใน YouTube ผมได้เจอคลิปวิดีโอหนึ่งที่น่าสนใจเลยเอามาให้ได้ชมกันครับ So let's think a little bit about the Maxwell-Boltzmann distribution. And this right over here, this is a picture of James Clerk Maxwell, and I really like this picture. It's with his wife, Catherine Maxwell, and I guess this is their dog. And James Maxwell, he is a titan of physics, famous for Maxwell's equations. He also did some of the foundational work on color photography, and he was involved in thinking about, well, what's the distribution of speeds of air particles, of idealized gas particles. And this gentleman over here, this is Ludwig Boltzmann, and he's considered the father or one of the founding fathers of statistical mechanics. And together, through the Maxwell-Boltzmann distribution, they didn't collaborate, but they independently came to the same distribution. They were able to describe, well, what's the distribution of the speeds of air particles. So let's back up a little bit, or let's just do a little bit of a thought experiment. So let's say that I have a container here. And let's say it has air. And air is actually made up mostly of nitrogen. Let's just say it just has only nitrogen in it, just to simplify things. So let me just draw some nitrogen molecules in there. And let's say that I have a thermometer. I put a thermometer in there. And the thermometer, it reads a temperature of 300 Kelvin. What does this temperature of 300 Kelvin mean? Well, in our everyday life, we have a kind of a visceral sense of temperature. Hey, I don't want to touch something that's hot. It's going to burn me. Or that cold thing, it's going to make me shiver. And that's how our brain processes this thing called temperature. But what's actually going on at a molecular scale?
Well, temperature, one way to think about temperature, this would be a very accurate way to think about temperature, is that I'm spelling it wrong, temperature is proportional to average kinetic energy of the molecules in that system. So let me write it this way. Temperature is proportional to average kinetic energy. Average kinetic energy in the system. I'll just write average kinetic energy. So let's make that a little bit more concrete. So let's say that I have two containers. So it's one container, and two containers right over here. And let's say they have the same number of molecules of nitrogen gas, and I'm just going to draw 10 here. This obviously is not realistic. You'd have many more molecules. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And let's say we know that the temperature here is 300 Kelvin, and the temperature of this system is 300 Kelvin, and the temperature of this system is 200 Kelvin. So if I wanted to visualize what these molecules are doing, they're all moving around, they're bumping, they don't all move together in unison. The average kinetic energy of the molecules in this system is going to be higher. And so maybe you have this molecule is moving in that direction. So that's its velocity. This one has this velocity. This one's going there. This one might not be moving much at all. This one might be going really fast that way. This one might be going super fast that way. This is doing that. This is doing that. This is doing that. So if you were to now compare it to this system you could still have a molecule that is going really fast. Maybe this molecule is going faster than any of the molecules over here, but on average the molecules here have a lower kinetic energy. So this one maybe is doing this. I'm going to see if I can draw on average. They're going to have a lower kinetic energy. That doesn't mean all of these molecules are necessarily slower than all of these molecules or have lower kinetic energy than all of these molecules, but on average, they're going to have less kinetic energy. And we can actually draw a distribution. And this distribution, that is the Maxwell-Boltzmann distribution. So if let me draw a little coordinate plane here. So let me draw a coordinate plane. So if on this axis I were to put speed, and on this axis I would put number of molecules. Number of molecules right over here. For this system, the system that is at 300 Kelvin, the distribution might look like this. So it might look, the distribution, let me do this in a new color. So the distribution, this is going to be all of the molecules. The distribution might look like this. Might look like this. And this would actually be the Maxwell-Boltzmann distribution for this system. For system, let's call this system A. System A right over here. And this system that has a lower temperature, which means it also has a lower kinetic energy, the distribution of its particles, so the most likely, the most probable, you're going to have the highest number of molecules at a slower speed. Let's say you're going to have it at this speed right over here. So its distribution might look something like this. Now, so it might look something like that. Now, why is this one? It might make sense to you that, okay, the most probable, the speed at which I have the most molecules, I get that that's going to be lower than the speed at which I have the most molecules in system A, because these on average these things have less kinetic energy. They're going to have less speed. But why is this peak higher? Well, you got to remember, we're talking about the same number of molecules. So if you have the same number of molecules, that means that the areas under these curves need to be the same. So if this one is narrower, it's going to be taller. And if I were to somehow raise the temperature of this system even more, let's say I create a third system, or I get this, or let's say I were to heat it up to 400 Kelvin, well then my distribution would look something like this. So this is if I heated it up. Heated up. And so this is all the Maxwell-Boltzmann distribution is. I'm not giving you the more involved, hairy equation for it, but really the idea of what it is.
It's a pretty neat idea. And actually, when you actually think about the actual speeds of some of these particles, even in the air around you, you might say, oh, it looks pretty stationary to me. But it turns out, and the air around you is mostly nitrogen, that the most probable speed of, if you picked a random nitrogen molecule around you right now, so the most probable speed, I'm going to write this down because this is pretty mind-blowing. Most probable speed at room temperature. Probable speed of N2 at room temperature. So let's say that this was the Maxwell-Boltzmann distribution for nitrogen at room temperature. Let's say we call room temperature 300 Kelvin. This most probable speed right over here, the one where we have the most molecules, the one where we're going to have the most molecules at that speed. In fact, guess what that is going to be before I tell you, because it's actually mind-boggling. Well, it turns out that it is approximately 400 and actually at 300 Kelvin, it's going to be 422 meters per second. 422 meters per second. Imagine something traveling 422 meters in a second. And if you're used to thinking in terms of miles per hour, this is approximately 944 miles per hour. So right now, around you, you have actually the most probable, the highest number of the nitrogen molecules around you are traveling at roughly this speed, and they're bumping into you. That's actually what's giving you air pressure, and not just that speed. They're actually ones that are traveling even faster than that, even faster than 422 meters per second, even faster. There's particles around you traveling faster than 1,000 miles per hour, and they are bumping into your body as we speak. And you might say, well, why doesn't that hurt? Well, that gives you a sense of how small the mass of a nitrogen molecule is, that it can bump into you at 1,000 miles per hour, and you really don't feel it. It feels just like the ambient air pressure. Now, when you first look at this, you're like, wait, 422 meters per second, that's faster than the speed of sound. The speed of sound is around 340 meters per second. Well, how can this be? Well, just think about it. Sound is transmitted through the air through collisions of particles. So the particles themselves have to be moving, or at least some of them, have to be moving faster than the speed of sound. So not all of the things around you are moving this fast, and they're moving in all different directions. Some of them might not be moving much at all, but some are moving quite incredibly fast. So I don't know, I find that a little bit mind-blowing.